lot o darts o osmosis, mae teulu fi'n teulu darts mo. Ydyn nhw? Mae brawd hynna fi ab dad yn chwarae timas blynyddoedd felly. Ond, so dwi'n cael dwi'n gwybod yr enwa, ond sgwyd ddim context i'r enwa, sy'n ei sens. Ie. So dwi'n gwybod bod Gyrwyn Price yn dda. Rygbi player oedd o de? Ie, rygbi oedd yn chwarae i... Ni'n fyw pawb. Helo pawb. Croeso. Ni'n siarad dartiau. Sorry. Ond just gwybodaeth i pobl, mae Cymru yn final dartiau Cwpan y Byd dartiau yn erbyn Lloegr. Felly, cyffroes iawn. Amser cyffroes. Sorry, Owain. Ni spoilio. So mae dim ond ti sy'n ar yr stream ar y foment. Yeah, i pawb sy'n gwylio, rwy fi'n accidentally restart yr cyfriadur fi. Rwy fi'n gwasgu'r power button. Rwy fi'n trio roedd y webcam mewn. Yeah. Computer says no. Dyna fel arfer. Na'r esgus o fe. Troi off ar eto, so ti di trwysio fe mewn ffordd. Ish. Mae wedi trwysio rhyw's somewhat. Okay. Cool. Felly, di cael y mwydod yn barod i fynd. Tro diwethaf chwaraeon ni Worms W.M.D, oedd Emrys yn helpu frawd adeiladu shed. Ie. Ti eisiau rannu beth digwyddodd fan'na, Emrys? Oedd yn good? Mae'r shed i fyny, de? O beth dwi'n all, de? So... Nice. Dwi'n gwybod eich ddweud am shed, sydd wedi gwir chdi. Na, shed yw shed, ond ie. Mae'n eitha sgil os ti'n swnio, neud i shed swnio'n diddorol. Ie. No. O gwyd fi ddim talent adeiladu, o'n i literally yn hired muscle jyst i symud stwff, de. O'n i eitha... Y job gorau i gael yn y chysion fila, ydyn. Dy byth yn bai chdi wedyn. Ie. Ie. Felly, rank. Ie. So gobeithio, oedd e wedi gweithio yn eitha dda tro diwetha, Worms W.M.D, oedd e'n good laugh. Ond, ie. Oedd e lot haws na Worms Armageddon session. I sitio fyny. Ie, wel, yn dweud hynny, nes ti'n neud y gwaith i ôl yn sortio fe gyd, so, ie. Ond o'n i'n clywed poen ti wrth wneud e. Sitio fe fyny. Ie. Oh, gosh. Mi ddech chi'n sitio fyny unwaith yn iawn oedd o'n o'r cer, de. Just, ie, oedd ystyn. A fight actions chi'n chwarae Worms fel la. So, amlwg, di Team 17, dim gwaith yna fo. Fight gallu gael chwarae fo. Reit, heb gorau IP addresses i fewn. Reit, cool, dwi'n meddwl, de. Ie. Ie. Probably, yeah. Ie, gwelys ti ar trydar oedd Daniel Glyn di wneud roi neges yn dweud oedd e arfer chwarae am arian. O, ie? Chwarae'n fel cystadleol, probably gyda'i mates neu rhywbeth. Worms pan oedd e'n ifanc. A fel 25 y go fel, winner takes it all. Mae'n swnio easy money i fi, de. Dyna ti talent. Ie. Wel, nes i ddanfon y link Discord a cynnig iddo fe os oedd e eisiau ymuno. Ie, byddwn ni mwy na hapus, ond ie, falle rhyw diwrnod arall. Dwi'n gwybod, sy'n ni'n chwarae Worms am pres, de. Mae'n gormod o variables a stwff sydd ddim bai chdi yn digwydd. Ie. A peth yw, os bydd ti'n chwarae, a ti ddim yn gwybod wel, mae pobl yn gallu gwneud pethau nuts yn dyn nhw. Rai pobl yn dda, rai pobl rubbish, a os mae rhywun yn gwasgu'r bottom wrong a lladd, fi'n deall hynny. Wel, oedd e bach pan o fi a Owain di dechrau chwarae gyda
yn erbyn ar-lein gyda pobl o'n i ddim yn nabod. O'n i'n neud mor dda yn ennill gan loads. Boi yma cuddio trwy'r gêm i gyd, practically. Wedyn, right ar y foment lle oedd e'n teimlo oedd na cyfle, naeth e just kind of jetpack, neu teleport mas o dwll oedd e mewn, a just, oedd e wedi mynd heibio amser gwely fi, so o'n i wedi gadlu Owain gorffen y gêm na. Nes ti ennill yn y diwedd ddo? Na. O fi'n casau fe, ddo, cymeriad arall am beth oedd e'n neud, so, yeah. Fi wedi rhoi yn y llyfr nawr. Fi ar y lookout. Diolch. Cool, pwy sy'n eisiau set o'r server lan? Pwy sydd gyda we dda? Dyna cwestiwn. Na i ddim neud e. Okay, byddai'n hostio. Oh, good. Cool. Oh, no, mae James yn hosto. Nice. Ah, down, James. Oh. Bydd Morgan angen invite Emrys dwi'n cael ar Steam. Ah, okay. Hwna'n ffain. Na i gwahodd ti. Ond ti angen gwahodd fi mewn gyntaf ti. Dwi'n newydd wedi. Ydy? Ie. Oh, cool. Ble mae tîm fi wedi mynd? Ah, diolch, James. Nice. Oh, mae'r tîm o Worms fi wedi disappearo. Oh. No. Mae bydd rhaid fi cael lawr. A wedyn... mewn i Steam. Play game. A nawr gwahodd Emrys. Beth ti wedi trio teipio, James? O, dim byd y start. O, rwy'n fi dweud, remember mae'r game wedi censor o. Got you. Rwy'n mynd i creu tîm fi. Rwy'n just mynd allan. Oh, God's sakes. Owain, ti wedi beidio mas, i ti? Be? Oh, Emrys. Do. Ond i'n gallu just clicker enwch yn Steam a join game. Ah, fantastic. Cool. Teamsters, fi ddim eisiau bod yn Teamsters. Ond ydw i gyda'r ymynydd a thingy bod yn bothered i ni beth mae hwn yn neud, fi ddim yn siŵr. Dwi'n meddwl am, like, enwau doniol. O, enw whiskies, dyr i fi bod to. O, mae wedi cofio un fi. Mae'r tîm fi wedi mynd am rhywun reswm. Right. Dim bad intentions. Mae ddim yn gael fi mynd lawr i tîm fi. Lobby. O, un munud, falle mae'n pigo fyny. O, dyna pam. Yay. Dwi'n gallu clywed y teimlo'r tensiwn nawr yn Stefan heddiw. Mae pawb gyda game face yma. Fi'n gweld e fwy fel meditation yn chwarae Worms. Ar ôl wythnos galed a just complete chill. Fi'n gallu bod yn hectic iawn, ond os ti, I don't know, ti'n mynd mewn i autopilot pam ti'n chwarae'r game, lle chi just yn y zone a chi'n blocio popeth arall mas ar. Whereas ti'n taflu unrhyw first-person shooter at fi, fi'n neidio a fi, just taflu'r controller mewn rawer on. Gyda Worms, na.
it's okay. Ti'n eistedd yn fermentyn, dysgu am twrn chdi, oes? Ti'n ei planio mor, a dim yn rhywun yn effio fe gyd i fyny, a ti'n gael. A wedyn ti'n panicio. Yeah. Mae'n ffynnu ti gwybod sut ti wedi setio fyny'r webcams, mae'n bron fel fi yn ystafell Emrys. Yn yr offens. Ti gwybod y drws ti o'r hyn. Dwi'n rili gobeithio di dros am yn agor ystod y stream, cos dwi'n byw ben yn hyn. A swn i'n... Dwi'n mysio ar dros yn agor. So, os di dros yn agor, so rwy'n gallu just rhaid heads up i fi, so rwy'n enjoyo hynna. Ni mewn phasmophobia mode, right? Jesus. Gosh. Wow. Cool. I'd gallu anfon fi invite eto, James. Na. Fi gallu. 50, please. Diolch. Rhaid rhaid sylfod, does dim sŵn yn y game am fi. O, mae'n sôn yn fi, da. Gyfeitha sôn bran yn y menu, mae'n reit annoying. Rwy wedi harfod fi'n ail dechrau y Windows audio service. Byddai just restart y game fi i cael yr audio nôl. Sorry! Fe ddim yn cymryd hir. Gael fi cael invite eto. O, mae tension nawr o. Pedwar byw o nawr, diolch o. Diolch. Mae'n cool. Bydd yn werth e. Na, mae just joke. Mae dal pobl yn wedi o. Mae nhw just yn... Mae nhw'n amynedd gar iawn. Chwaer dig. So, beth oedd y diweddar am gen diweddar o consoles? Ydy James, ti'n PC player i ti? Yeah. Yeah, so paid bother o gyda consoles, dyna agwyd. Yeah? Yeah, dwi'n mynd I spit ar y consoles. Yeah, dyna beth o'n i'n meddwl. Beth yw'r syniadau, beth ti'n meddwl? Rwy'n really excited. I ti? Yeah. Am PS5. No. Yeah. Oherwydd controller. Ar Xbox X series na. Na, rwy'n hoffi... Fe probably pigol an Xbox mewn cwbl o blynyddoedd, just, you know, I cael cwblhau a collection o'r Xboxes. Ond... Yeah. Yr unig game byddai actually eisiau chwarae arno fe bydd Halo. Ond Hwn yn big investment am Halo. Yeah. Ond rwy'n really excited am y controller ar y PSP. Ond y workarounds, though, ti'n gallu prynu'r Game Pass PC beta, fi ddim gyda Xbox newydd, a ti'n chwarae Halo. Halo 5 ddim ar PC. Alright. Ond, be fi'n dweud yw, weithiau, Emrys, dyw'r Xbox Game Pass yn gadael chi chwarae fel Xbox games ar PC hefyd, ydyn nhw? Yndi, ond diolch yn one-to-one, de. So, ti'n cael rhan mwyaf games. Ie, mae crossover, fi'n sylwi hwnna. Ie. Ond ti'n cael bob dim, de. Ti'n cael fyny at Halo 4, dwi'n meddwl, ie? Ie, mae'r Master Chief Collection ddim yn cael dan at Halo 4. Ond ti'n cael stwff newydd, Microsoft, Forza, Horizon 4 a PS5, wyt. Ie. Right, ni'n barod. Ie. Ond na, rwy'n chwarae ar PS4 heddiw. Right ti? Ie, rwy'n chwarae trwy ar game Spider-Man. Oh, right. Mae'n mor good. Mae'n awesome. Yn cofio mynd I EGX, oedd hwnna fel ardal massive gyda loads o PCs, PS4s just dedicated I fi ddechrau I Spider-Man. Ond mae'r controller PS5 yn edrych yn Captain Picard. Awesome, de. Captain Kirby. Ie, mae'r controller PS5 hwn yn mynd I bod yn just awesome. Mae holl reviews wedi gwylio pobl sy'n just dweud bod y feedback ar fo yn mor cool. Yr unig beth dwi'n poeni yn di, os ydy'r third parties mynd I trafferthu, de. Os ydy'r third parties ni games i'r consoles a PC, ydyn nhw'n dweud y gwaith I fewn, de. Ie. Ond mae'r developers o Dirt 5, wel, beth rydyn nhw wedi bod yn dweud am y controller yn syniad promising, so hopefully
You reap what you sow. Hopefully bydd nhw yn defnyddio fe. Ww, diolch am dilyn. Marid Hydref, croeso i'r crew. Woo, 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 woo. Rhaid fi gallu cofio'r control yn hyn. Fi'n gallu switcho nhw i Armageddon mode, just i Ie. chi cofio. Fi'n ffeindio hwnna loads gwell na'r... Neu ti'n defnyddio We'll need that Keyboard, to get eh? those kernels. o'r bryfiad Na, neu na, defnyddio controller? Xbox Ie. One controller sydd â fi. A fi. Yeah. Just lot fwy Protecting your cyfforddus yn y Ie. type yma. Ww, rwy'n hoffi'r flat caps, James. O, diolch. Peaky Blind. Yeah, mae'r LucasArts point and clicks di dod i'r Xbox Game Beta Pass, so Day of the Tentacle, Ie. Throttle, a Grim Fandango. Grim Fandango, yeah. Dwi eisiau chwarae hwnnw. Dwi roi hwnnw wedi bod ar list. Mae'n siŵr gen pob list o games. Ddylai pob chwarae. Grim Fandango wedi bod ar efo. Yeah. Hwnnw wedi fi, so dwi eisiau chwarae hwnna. dwi. Mae hwnna'n un o'r list fi eisiau i gorffen. Fi wedi chwarae o'r blaen, a wedi mynd yn stec a ddim di chwarae fe trwy. Ond na, bendant, hwnna'r rester. Actually, fi ddim di gorffen full throttle chwaith. Ond mae Marid a Hydra fi dweud erioed i chwarae Worms. Wow, come on. Mae amser. Amser yw, nawr. Worms yn awesome. Actually, mynd nôl i keyboard. Sa'n gwybod. Ie, dwi ar y keyboard. Mae Worms yn awesome cyntyn ennill. Oh, yeah. Ie. Ie, mae'n crap os ti'n dim. Ie. Os di'r Worms wedi cael ei reid o'n lle Ai, na. crap. Yeah, mae'n rwystredig wedyn. Mae Cymru un leg i dim yn erbyn Lloegr yn y dartiau. Fi jyst yn mynd i roi bob un o hyn. Cadw moral pawb i fyny. Beth yw pawb meddwl am rugby Cymraeg? Y rugby? Ie. Fel Llanelli a Scarlett a pethau, neu... Na'r tîm cenedlaethol. Cymru. Oh, right. Mae'n crap, fi'n credu, achos mae Pifac eisiau chwarae gêm gwbl gwahanol i beth oedd Gatlan yn eisiau. So, mae'n mynd i cymryd amser i'r chwaraewyr gallu addasu stael fe o chwarae. A ar hyn o bryd, maen nhw'n really struglo. Dyna fe, fi'n credu. Be mae pawb arall yn meddwl? Just yn teimlo na hyn di natural order of things efo rygbi Cymru. Da ni di anghofio hynna efo Gatland. Mae jyst yn teimlo fatha Cymru 2003, lle mistakes, self-made mistakes bob tro. A dwi'n meddwl... So ti'n teimlo nhw wedi mynd nôl? Dwi'n gweld ni'n stryglo'n chydig bach eto ynddo. Ie. Okay. Ond fel rhywun sydd wedi dim ffyn dybu ar yw, fatha... Dwi'n meddwl Gatland masgu lot o problemau ni, de. Ie. Cos oedd oes yn awesome, oedd. There is no smoke without fire. 8th time lucky fyna. O, beth ti'n mynd i roi? Pwnio fe. Mae'n really confusing bod ni gyda'r un thing. It's got un head. Woo! Oh, Sorry, alright. Oh, Emrys. Time for me to put this to use. Na, mae'n... Salt me. Fi'n credu definitely ar ôl round yma, na i newid y cap. Achos mae'n confusing. Weithiau ti'n gallu gwasgu'r bwtwm anghywir a cael gwared o'r... fel yr... A ti fel, oh god. Think all that, pwy di pwy.
Yeah, exactly. Pursuing by rope. Nice. Oh, piss off. Oh. Brilliant. Oh, come on. Mae'n move with Marfi sy'n saith wneud. Come on. Too much on that. Na, Dwi'n edrych beth mae wedi creu fan yma. Mae wedi creu perfect grenade catcher. Yeah, o'n i'n meddwl. Beth ti angen neud yw taflu grenade a bydd fe'n just mynd rwnd y cilch a... Yno. Right fanna. Nice. Do you want Owain? Dyma'r kick button. Dyma'r kick button. Dych chi'n kick o'r Owain? 15 neud yet. Ydy yn... enter. X i fi, ond fi gyda'r version Armageddon. A ie, hwnna'n gwneud mwy sonwr. Okay, hwnna'n mynd i bod yn rili galed trwy cael nhw fanna. Mae dibynnu edrych ar beth ti gyda. Dim lot. O ie, ti gyda Picard fanna hefyd. Ie. God. Pwy di Adam? Beth? Suspect is approaching. Pwy di Adam Price? Pwy ydi Adam Price? Beth ti'n meddwl, James? You know- Yw, Oh, don't. Leave me alone. Just leave me alone. Hwna beth ti'n cael am dweud pwy yw e? Pwy di Adam Price? oh god. Arweinydd Plaid Cymru. Oh. Heathen. Ti ddysgu ffordd cared fanna. So rwy'n fi just trio meddwl am enwau. Rwy'n like, oh, bydd hwnna'n good. O na! Nid Adam Price, na! Oh. Dwi'n independent. Cadw mas o'r... X fan hyn. Oh, god. Bydd hwnna'n good os rwy'n fi'n gwneud fel pob enw'r pob Worms fi fel y leaders o pob political party. Boris Johnson. Keir Starmer. A mae James wedi mynd fwy sophisticated efo'r un fe fanna. Wow. Here they come. Ready the cups. Ooh. Put your mouth where your money is. Na bach yn rubbish. Officer in action. Fi wedi gwneud track really nice i James nawr i ymuno gyda'r party. Yeah. Taking an alternative route. Ie, oedd hwnna'n symudiad lle o'n ni'n byrfyfyrio a gwasgu ddim W, wedi meddwl like, trwy ti'n mynd pa na. beth o'n i'n trio wneud. Pursuing Oh by god. rope. Fi gyda syniad. There is no smoke without fire. Yeah, mae'r baseball bat yna'n actually quite powerful weapon, ydy e? Ie, mae Enter you need your James. Wow. Dwi'n meddwl flamethrower yn ti'n beth mynd tôl fi na. Justice takes time. Oh! Oh! Ricochet! O'n i ddim yn meddwl byddai ti'n gallu gwneud o'n James. Ie. Nice! Gwy. Really good. Just don't, right? Don't use grenade catcher. Use Well, the grenade catcher. No, don't. Ie, I'll have a man-sized hissy fit to do. ie. Byddai ni'n defnyddio'r grenade arall o. Yeah! O, mae wedi marw. I'll have you arrested for that. Hey, we've only gweithio quite well. Diolch, James. Be grateful for gifts. Not talking to you anymore. Come on now, James. Nice Woody. Oh, don't. Oh. Oh, na, JP. Da fod ni mas o'r vendetta yma, Ti'n mynd i bwrw dy pi. Nah, the peen. Mae'r baseball bats yn rhy powerful. Victory is New one. Oh, man.
Right. Dal mewn James. Dal mewn. Yeah, just. Winners! What do you mean? Oh, sugar. Oh! Ooh. Daladum. Oof. Oh, sugar, oedd hwnna'n un o chwaraewyr fi. Yeah. Yeah. Oh, stupid. No. Oh! Oh! God. Captain Picard. Sorry, buddy. Wish this had turned up sooner. Just dal fewn fan'na. Ti'n methu lladd Picard. Time for me to put this to use. Go on, Big J. Big J. J-Dog. Oh, ti'n cael... Erwin Price i ennill ei leg fe. So mae un dim i Cymru nawr yn y dartiau yn final cwpan y byd y dartiau. So, Nice. yeah. Mae rhaid i Johnny Clayton nawr curo... pwy Am yw e? sut ti'n cael gwared o hyn? Space. Credu Michael Smith. Yeah. Your criminal days are over. Oh no! Brilliant. Oh. A frog in a well talks. Oh. Many hearts do make whole. Big bang often comes in small parts. Owain. Funny. Ti'n cael baseball bat? Probably. Paid. Cofio, mae dy ti thing hefyd, jetpack. Yeah. Carfyn syml. Good. Ond does dim heels ar y map hyn. Eto. Na. Does na ddim. Heels and wusses. Often comes in small parts. Oh, it's another baseball bat ar jazz hands. Mm. Yeah, we're getting right fan'na, ti'n gallu cael e. Beth ffona? Oh my god. Wow. Beth fydd y byd oedd hwnna? Dwi'n bod, eisiau pwysio space. Yeah, hwnna, pam ti yn y droid thing yna, ti'n gallu Ie. pwynio lawr a mae fe'n neud fel attack. Oh, Okay. Actually, na, paid gwastraffu amser fan hyn. There is no Oh, gallwn ni wedi mynd trwy hwnna. Oh well. Okay. O na. Ydy hwnna'n ti? Hwnna'n Emrys. yeah, I mean, dyna. Hwnna chwarae'r ti, Morgan. Yeah. Fi wedi neud hwnna unwaith, so fe'n digwydd eto yn y gêm yma. time for me to put this to use. Uh-oh. James, Beth? beth os ni'n gweithio efo'i gilydd? Na. Come on, ni gallu... Imagine os fi'n gofyn Emrys, os fi'n gweithio gyda'n gilydd. Just meddwl am y Ie. ffordd na, right? Na i weithio fo pob. Brilliant. No. Oh. Yeah, weles i yn accounts fi bod y pris PC Beta na wedi mynd lan i 7.99 Bad news travels Yeah. fast. o fel 4.99 Emrys. Ond mae dal yn eitha rad. Yndi, mae dal yn dilyn i'r stad. Mae dal yn okay, fi'n credu. Mae probably gwell i cael yr un Ultimate nawr, os ti cael Xbox hefyd. Mae'n like 2 pint mwy o ti cael holl games ar Xbox X. Yeah. Sy'n pretty good. Yeah, true. Ydy so 10 pint yw e. Oh! Yeah. Ond na cael 2 mewn un fanna. Rhywbeth fel yna. Yeah, okay.
Oes yna unrhyw ffordd i disable o beth o bach? Cos mae'n bach yn OP. Wel, just yn y map yma, mewn maps eraill bydd yn ffain, achos cofio'r un fel ants nest gyda popeth o gwmpas, bydd yn useless fan'na, really. Ond, yeah. Just edrych ar y line nawr. Game Pass. Oh, what is it? Indecision is the key. Yeah, Game Pass. To catch Ooh, a that's crowd, sympathy. you must Game Pass make Ultimate. Dig now, y mis. Okay. A wedyn mae'r rai standard PC neu console yn 7.99 y mis. Yeah. Ti'n cael teimlo efo Ultimate Game Pass na. Os ti ddim yn cael Ultimate Game Pass ar Xbox, dim yn ei sens, da. Yeah. Mae hwnna, bod hwnna'n mynd... Mae hwnna di gimmick Xbox, really, da. Na. Os ti ddim cael Xbox, probably dim pwynt. Yeah. Os ti yn cael Xbox, bydd yn really good point. Oherwydd mae'n Oh, dod efo Xbox Live Gold hefyd. Actually, fi'n credu mae Dyfi Gold plus y PT Beta Pass sy'n pwynt at ydy os. Ie, mae Gold yn 6.99 y mis. Let go with your anger. Ond fi'n credu ges i y Gold fel rhyw kind of blwyddyn really good deal. Ie. Siwr fel ti'n gallu cael rai... Yeah. Ie. Fel yna Black Friday deal really rad. Okay, falle neu edrych mewn i hwnna te, achos ie, 4.99... Wel, beth oedd e 7.99 y mis. Ond dweud hynny, mae Dyfi PlayStation Plus, Xbox Gold, Steam, mae just bach yn wastraffus hefyd, achos fi just yn cadw y holl pethau yma'n mynd. Ie. A... Ti'n cwestiynu, fi'n methu chwarae 3 yr un pryd. Ie. PC wastad yn curo popeth yn do it, come on. Ond os ti'n gwario 6.99 y mis ar Gold a 7.99 y mis ar PC Game Pass, there's dim pwynt. Bydd yn just worth i just gwario 10.99 ar y Ultimate. Yeah, ti'n iawn. Okay, right, rwy'n mynd i cymryd ti dau allan. Allan fy ffordd, diolch. Ti'n bell o bawb fan'na. Oh, Dwi'n lladd y hun. Na, rwy'n ffain. no! Nice. Listo. This one. Right, cael look rown gynta. So... Oh, Emrys, ti di gadael ni? Dwi allan. Oh, na. Ti'n digwydd? Here we go. Oh, wow. Actually... Oh, piss off. Nah. Don't shoot an officer of the law. Don't shoot an officer of the law. Or be on the beat. Rhaid fi bod yn tactegol fan'na, achos y tŷ nesa, a mae Owain lot... Oh, brilliant. Pa brifo dy hunain, James? Brifo dy hun. Swift justice. Oh. Better than did. You reap what you sow. Everything is a present. Ooh, vehicle drop. Uh-oh, tank hefyd. Dy Owain yn cael tank. No. Mae 60 geiliad yn lot There yn y is gêm no yma. audience without performance. To be forced, you must hold back. Chwarae teg. Cer amdani, right? Often comes in small box.
Collect the water. Oh. Okay. No! Okay. Lola me interess. Decent. Right. Peth anodd nawr yw achos ti yn y tank, mae hwnna gyda fel amddiffyn rili dda. Yeah. So mae rhaid i fi tafu ti mas o'r tank er Cer am mwyn James. neud nhw. Na pa i'r lladd, James? Mae pawb yn bwlian, James. A chance to succeed. Oh no. Let go of your anger. Fi gyda digon o skills i mynd heibio'r tank yma, dyna'r cwestiwn. Na, yw'r Na. ateb. Actually. Na! O, Na, ydy'r turret mewn y ffordd. Ie, di. Just mynd mewn, I Just- think. ie, fewn i'r tank ac allan o fo. O, fi gallu mynd mewn nawr? Yeah. Oh, So- damn. Well, that's a stupid move. Ah. Oh well. Oh well. Time for me to put this to use. Okay. Yeah, Michael Cross oedd e, ddim Michael Smith. Sorry. Fi'n credu Michael Cross. Cross yn erbyn Clayton. Mae'n 1-1. A cyntaf i 4. A ti definitely yn mynd i cael hwnna. Na, Cal Morgan. Oh, O, You reap what you no. Oh na. Right, mae lawr i Morgan a James. Mae Morgan mynd i ennill. Mae'n cael 2. Ble oedd? Mae'n mewn yn adeilad. Dwi'n yn gwybod sy'n dwi'n teimlo am y bit gallu cuddiad, de. So ti'n newid direction y airstrike? O, R1 i fi. Oh, sorry, right I'll have button. you arrested for that. Falle mae'n A, ar wedi bod sy'n siŵr. Get him off. Fi'n mynd siŵr am keyboard, sorry, James. Ti'n methu gweld Morgan yn y deilad? Hwna'n chetian. Ie, dwi'n teimlo yna fyd. Ah, Da there you iawn, go. Morgan. Hey, fi'n cael longest shot. Nice. Hey, rwy'n cael greedy. Just quick. Pa map ydi pawb eisiau? Oes na random option neu rhaid pigo style? Mae rhaid. Okay, just pigo'r un nesa. Nawn ni just mynd drwy nhw fe. Hwna'n un eitha cool. Wormhole. Dim os Wel, fi, Ydyn ni really. eisiau chwarae ar beginner scheme, neu newid y scheme, neu scam? Intermediate scheme, beth yw hwnna? Go on. Dim Go on, clan. yeah. Mae jyst newid y, like, y fath o... Mae round time wedi mynd lawr, turn time wedi mynd lawr i 4-5 eiliad, so yeah, bydd yn just ni angen ymateb fwy cyflym a stuff. Yeah. It's good. Yeah, fi'n cytuno, oedd y holl Time for me to put this to use. thing gyda'r arlywydd mor draining. O dyna gyd o'ch chi'n gweld ar trydar a unrhyw fath rhwng ei cymdeithasol, so at least ti'n teimlo ti'n cael egni ti nôl tipyn bach. Oh, Lot o pobl ddim efo tebion yn siarad am stwff o neb yn gwybod amdan, really. Always catches up So- to for fuck's sake. Yeah. Close, but no cigar. Ble mae pawb. Ie, syml yma. Big bang often comes in small box. O, wain ti'n bach yn... Yeah, hwnna ddim... yn Oh. ti. Right ar ochr yr map. A short rope hides nothing.
Oh, Damn it! Oh, Mae hyn, Big bang. mae scheme hyn yn lot mwy unforgiving, dwi'n credu. Ydy. Ond Mae cael mwy ffactor amser o yn llai weapons. hefyd. yeah. Ond mae Rocket League, cael Rocket League yn rhywbeth eitha newydd, o'n i ddim yn gwybod tan y tro diwetha wnaethon ni chwarae. Mae'n eitha cool. Yeah. Yeah. Oh. Nice. O na. What the? Ti'n angen bras cyfia eto. Oh! oh. O'n i'n gwybod efo... Ie, ti'n ei basi fe. Na, half, ac yn syth i. So, Dwi'n eisiau sbert yn syth y half. Ie. Ie, ti angen tynnu raff mewn i gwrthrych. Anyway, right, ble mae pawb? O. Beth yw hwnna? machine gun ydi e? Nid i'n... A, fi ddim eisiau hwnna. Fi'n rubbish at machine. O, na! Nada prisa. Deprisa. Oh! Oh. The art That's rubbish. with fighting. Just Budget cuts. gormeddwl. A ddim neud unrhyw beth wedyn. Time for me to put this to use. Ie, mae'r 15 eiliad llai o amser meddwl yn neud gwahaniaeth mawr fi'n credu. Yeah. O, ond ni'n gallu gwella yn I suppose. Reit, ti Don't fanna. put that in the paperwork. We're getting pummeled here. O, fi'n cofio hwn nawr. So bydd hwnna ddim actually'n cyrraedd tan y tro nesa. Yeah. Ond mae fe'n eitha pwerus pan mae fe'n cyrraedd. Yeah. Big bang often comes in small parts. O? Oops. Beth fi'n mynd i gwneud fan hyn? Suspect is approaching. Oh, don't get the baseball one out. Of course. Of course. Don't shoot an officer of the law. O! Oh, for God's sake. Beth? Miss. Mr. Ble Oh, fy'n hwnna'n- bwrw? Edrych ar Captain Kirk. Oedd yn trio cael ti o, ond oedd ti wedi cuddio mewn lle rili dda ar ochr o... Rwy'n fi Ma'n ddim yn neud- gweld e. Roedd y camera ddim yn dangos yr explosion. Ble fy'n bwrw? They Edrych ar just- Captain Kirk. Dwi'n cael y crater just so... O, nice Beth shot. oedd hwnna? Oh, Fi'n go. O, fyna. O, yn small crater. Dwi'n meddwl fi'n mynd i gwneud fwy o damage na hwnna. Wow. Put your mouth where your mouth is. No smoke without fire. Hang on, hang on. Good night. Oh my god, be fi'n neud?
Dim byd. I'm not gallu plan môr yna. Now, get those criminals. Does he go yn y car ddo? Oedd yn llawer o hwyl. Patrol in the streets. Pursuing by road. If ti'n gwneud nhw fanna. Sa'n siŵr. Methu gweld ti. O, diddorol. Oh, You reap what you sow. All's dropping. munitions boost. Yay. Always do your best. No. You can't escape the law. Right, neud yn siŵr ti'n anelu fe digon I ffwrdd o ti Ie. yn uchel, ie. Full. Oh yeah. Nice. Nice. Class A. Let Nice. go with your anger. And you begin. Oh, mae Big J right o dan ti. Dweud hwnna. Oh, sorry. No, do it ddim. Do it ddim. Mae'n mirage. Ah, tog to Morgan am bod yn rat. Yeah, okay. Yn credu fi ddim mynd am fi, anyway. Yeah. Dwi'n airstrike. Wait. Ooh. Oh, na. Beth yn galw'n move yna? Un W1 rockets, dy. Ah, okay. Oh, yeah. Yeah. I double it. Bad news. Travel Uh-oh. fast. Oh! Oh, na, ni'n burn o'i death. The one appointment Oh man. we all keep. Time for me. Oedd hwnna ddim mor gwael. Na, di'r submarine yn mynd gymaint o damage yna, ydy. No. Oh, cerddoriaeth yma. Come on, guys. Dyna yw classic cerddoriaeth Worms. Worms Armageddon. Pam ti ar fel y menu screen. Yeah. Ah, love it. Just Mae, take mae, time. mae mor dda. Fi hanner a hanner o newid Oh! cerddoriaeth, ti o'r mobile phone ringtone, newid Ie. ei fod yn hwnna, ond mae dy fi Donkey Kong Country ar hyn o bryd. Dwi'n cael bach o looks pan mae fy ffôn yn mynd off, ond achos fi'n gweithio adre nawr, ys dim off. Bang. Na, as if fi'n poeni am beth mae pobl yn meddwl, o anyway, ond... Oh, Ie. ti'n mynd I gollon grenade lawr e. Pleth yna, ti? Oh, holy O'n hand. O, pai fydd hwnna ti'n mynd I lladd dy hun, mae fe'n really pwerus. Worth it. Never mind. Rwy'n mynd lawn a drink. Oh, right here, oedd hwnna'n... Good move. Bang. Often comes with small marks. Rwy'n anau fan'na am eiliad, ond... Ys ti'n neud e? A ticking
Oh. Run! O'n i eisiau disgwyl ar y twll. Difficulty aiming. Oh gosh. Oh, oedd hwnna fel hi-hi-hi-hi fan'na. Bless you. Original. Right. Dwi'n mynd I mynd am move diddorol fan hyn. Cybeithio 2 mewn 1. Oh. No. Mae gyd lawr I faint mor cywir fi'n gallu bod. No. No. Oh! Oh. Daro. Oh man. Oh, more like Dwi gyda digon o mynedd. Na, Neidio. ma'n... Neidio fan'na. Go on. Gellu. Wish this had turned up sooner. O, diar. Time for me to put this to use. Ie, mae Emrys mewn lleoliad really dda mas o ffordd o bopeth. Ti efo lot o worms, ddo. Ie, ma' nhw'n wir, ma' nhw'n wir. Sut Ti'n ti'n mwy berig os ti'n mynd amdano fo. Ti'n mwy o threat rwan, te. Ie. Getting away. Like a bird. Falle. Big bang often comes in small box. Right. Okey-dokey. Ti'n gallu ysgoi cwmpo yn y twll Owain. Ti'n neud yn really dda. Ydy hwnna'n mynd I mynd trwy? You Oh. cannot fight justice. Hey! Diolch am ail dan ysgrifio eSports Rhys. Croeso nôl i'r crew. Dwi wedi bod yn transferio am 5 mis. Nice. Nice. Okay. Oh. Okay. Fix the Gwahanol. not the blame. Ti'n cael yn preis, o'n i. Yeah. Sut rhaid ti eSports Rhys? Oh, sugar. Sorry. Actually, mae'r lleoliad yna'n eitha da. Mae eSports Rhys wedi dweud bus bawd mawr I foni. Ah, nice. Hits the target. Right. Actually, cancel. Hang on. Ah, yeah. There's no escape. Oh. Bloody hell. Oh! Hey! Travels fast. Mae eSports Rhys wedi gofyn pryd mae'r Among Us nesaf. Ie, oedd hwnna'n clas o dde cael yn gael. Time Yeah. for me to put this to use. Rhythm siwr. Dwi'n check o'r Ie. dyddiadur. Dwi'n Ie. gallu ni trefnu sesiwn arall mewn bryd. Mae hwnna'n po amser game hwyl I chwarae. Mae'n really good am noson cymunedol. Eisiau brynu hwnna first release, a dwi'n dal di chwarae fo. Na? Na, eisiau brynu fo fatha ages yn ôl. Ie. Cos oedd... A dwi'n rhoi di chwarae fo. Oh, mae'n really good.
roedd ti ymuno gyda'r sesiwn nesa. Aye. Oedd e'n ffynnu gweld mateb pawb ar stream nôl gyda'r webcams mlaen. Achos yn amlwg, ti'n gweld pobl yn dweud celwydd, a mae loads... Wel, fi'n credu i wylio fe nôl i gweld fel sut mae pobl, gwyneb pobl wrth i nhw dweud celwydd. Rai, oedd Rhys yn lwcus, achos oedd e yn bwyta Chinese ar gyfer hanner olaf, so fi'n credu oedd e'n da o defnyddio hwnna fel guys, fel fi'n bwyta Chinese, ond A oedd e'n beo fi trwy'r amser, so ni'n cael pleidleisio mas bob tro. Wedi dweud pryd bynnag mae fe Morgan yw e, so dyna fel catchphrase yn os hwnna'n anffodus i fi. Cael ei ddweud, fel rhywun yn gwachod y stream, bod tro, hyd o bod dim chdi oedd o, oeddech chi'n edrych yn suspicious bod tro de, ar webcam. Emrys. Oedd y ffordd chi'n ti'n dweud nervous laugh na ar gwen mae pobl yn neud. O'ch ti'n so o'ch ti'n constant yn edrych yn shifty. Hyd o bod dim oedd o'n byd efo chdi. Na, o'n i'n chwerthin achos oedd e'n ffynnu beth oedd tactegau'r imposter i just beo fi i cael fi mas o'r game. A wedyn, weithiau, o fi oedd yn galw a wneud yr reports a pethau, ond oedd ddim ots, beth bynnag oedd e wastad fi, apparently. Edrych yn shifty gyda mic set-up yna hefyd, winky face. Here we go. Mics wedi setio fyny. Just, oh well. Right. Mae'n am ei OnlyFans. OnlyFans, dyna pam. Oh god. Right. Beth yw'n mynd i mynd am fan hyn? No. Felly fi just neud rhywbeth. Oh no. Yn hoffi sut mae'r worms yn fel dawnsio. Pryd nhw ddim yn gwneud unrhyw beth. Oh my gosh! Funny, ydyn nhw. Yeah. You cannot fight justice. Oof. A dyna ni, mae wedi gofyn i ddweud, dwedwch o god eto bach yn arafach. Na. Fi'n gwybod gyda sgiliau golygu ti a Photoshop y pethau, fi ddim yn trustio ti. Na, yn chwaith, oedd fi yn fod dod heno, actually, fi yn gwybod ble mae wedi mynd i nid ysbynag, ond Bydd angen o leiaf... Bydd angen o leiaf o 500 bits i fe gwneud hynna. Wow now. Ddim fel beig cam fel scenarios nawr, ffordd ni'n siarad. Ond fi ond wneud am 1000 bits, sorry pawb. 1000 bits! Woo! A lot o Twitch bits. Put your mouth where your money is. Na, fi ddim yn Oh, deall. come on. Pa bits ni'n siarad am nawr? Gosh. O'n i'n disgwyl y fath o chat yma pan o'n i'n chwarae Leisure Suite Larry, ond nid nawr pan ni'n chwarae Worms. Ond dim gweld cysylltiad, ond sgwrs pob tro mae eSports Rhys ar y chat, mae yna siawns dda bod pethau yn mynd. Cyfeiriad yna. O, hwnna'n call. Call iawn. Always do your best. Oh, come on. Here they come. Ready the cups. Go on, bwrw pîn. Pîn afal neu Na, the pîn? peen. Pîn. Did they just open the police? You're welcome. Mae eSports Rhys. You're welcome. Okay. Si, senor. Oh. Tynnu eich menydd allan o'r gyda, os gwelwch yn dda. Mae beth wedi bod allan o'r gyda. Mae'n byw yn y gutter. Na. I was born Right. in the gutter, shaped by it. Mae hwn yn risgau, ond... Jesus Christ. Ooh.
Mae wedi dweud, a dyna beth sy'n gwneud bywyd yn dda. Mae hwnna'n wir. Mae rhaid cael bach o hwyl yn y byd. Neu, you know, beth yw'r pwynt o fe? Dim ond byw unwaith. A dweud o'i diolo. Bad news travels fast. No! Oh. Bad peen. There is no audience without. Oh, hello. Oh, come on. Thing yw, gallwn ni wedi defnyddio'r ninja rope na, ond i just yn stupid move hana. Dwi'n lladd y hun. It's fine. For the greater good. Happy birthday. Ti'n nuts. Dyna'r unig ffordd bydde ti ddim wedi rhoi fi yn y twll. Oedd neu hwnna. Bydde shotgun wedi rhoi ti 2 shot a bydde ni definitely wedi marw fanna. Rydw i eisiau fynd allan mewn bang. Oh, No. come on. Mae wastad... As long as ti gyda un mwydyn ar ôl, mae wastad cyfle gyda ti, so... Yeah. Yeah, paid neud kamikaze thing, achos... You Beth know... ydy'r present, unwanted present weapon hwnna actually gwneud? I'm sure. Unwanted present. No! Rydw teleport fan am y... No! Yabba dabba do. Dang it! Rydw i eisiau nhw. Ti'n mynd i marw nawr. Na, rydw ddim ti'n mynd i mewn. Ydw i? Dyna'n unwanted present, neu? Ah, Hide a cake. ah. Mae Cymru wedi ennill Officer in action. cwpan y byd dartiau. 2020. Hey. Hey. Boi o Markham, boi lleol, iawn. Ti, Cili? Ie, oedd e arfer chwarae rygbi gyda brawd fi, actually. Pan oedd e'n fel youth. Ond mae fe'n cymeriad. Mae'n mor funny yn siarad. Put your mouth where your money is. Come on! Da iawn, Gerwyn Price a... Oh, yeah. Oh, here we go. Fel cacen hifen di groeso. Cacen hifen di Ie, groeso. hifen lefelau, dyw Oh. pobl fel arfer ddim yn mynd, ond ie. Beth di'n golygu? Os ti'n trio probably cyfieithu fe, bydd yn swnio fel rhywbeth really dodge fi'n tabio. Os mae'n dod o gwefus e-botris. Unwanted cream pie. Dyna beth mae Oh! Okay. Ond bydd yn dweud yn a law, so chwarae teg i'r mod. Stopio i rhag roi e lan yn y chat. Oh no! O na, hwnna'n o'n am... Fi ddim yn googlo pethau fel na. Ddim Peidio gwbl hwnna, Morgan. ddim heb wneud fel private browser. Yeah. Na, fi ddim eisiau. Doing the things. Okay. Hoi! Hoi hi! Hoi ho! Hoi ha! Hoi ha ha! Da iawn. O, gyda'n... Oh. O, eSports Recent, dwi'n methu credu ti'n darllen hwn allan yn fyw. Mae'r heddlu... Tiod, dim ots. Mae'r heddlu pethau brwnt wedi mynd i gysgu. Okay. Actually, ti heb dweud unrhyw beth really gwael eto, Rhys. No. Fi'n dweud eto, big eto fyna. Oh, mae un message wedi cael ei dal. Yeah. Yeah. Alia hi, alia ho, alia ha, Sheet. alia ha ha. Oh, hwnna'n... Oh. Dirty. It's cheap. Come on, Cymru! Hwna'n Ti- awesome bod ti- nhw wedi ennill hwnna. Ti'n dweud hwnna, James? A ti, un o'r Worms team, like, Wait, hold up mewn bunker. Shut up. Oh, brilliant.
surprise him. It's a surprise him. Maen nhw'n... Start. Cymru wedi ennill! Hey! Ah. Sorry, byddai'n cael ban am hwn, ond fi'n mynd i dangos chi ar fy ffôn. Ti'n chi gweld hwnna? Gerwyn. So nhw'n gallu dweud Gerwyn. Come on! Come on, Cymru! Hey, fantastic. Oh. Tro cyntaf i Cymru ennill cwpan y byd dartiau. Nice. Nice, yeah. Oedd e'n Salzburg yn Austria. Austria, sorry. Austria. Hwna, so ti'n gallu dweud bod Cymru'n ennill cwpan y byd mewn unrhyw camp, really. Pob, yn aml. Yeah. Ta beth os mae rhywun yn googlo beth yw'r cwpan y byd, mae Cymru. wedi ennill dros amseroedd gwahanol. Dwi'n dechrau cwn defaid. Oh, yeah. Nhw Hwnna'n- yn gyda cwn Dave, I don't know. Oh my god. Oh, beth nhw ddim yn explodo? Oh. Put your mouth. Hey, Na. croeso i stream Joystick. Joystick. Gyda llaw, newyddion diweddara mae fancy.co.uk nawr yn gwerthu coffi, te a siocled poeth. Oh, 50. nice. Nice. Fancy, 50 fancy. Cofio, oedd e'n sôn am cwmni coffi, oedd e'n mynd i cael o fe'n Fanny, fel Fanny. Oh, yeah. Fancy. So dyna enw cwmni newydd. Ah, reit. O, be, rwyt ti'n methu galw fe Fanny? Wel, fi'n credu oedd e'n really keen, ond falle wnaeth rhywun arall dweud, come on now, Rhys. Mae hwn yn quality product, ti'n really eisiau fe cael ei galw'n Fanny. Okay, which language is this? Clocotse. Oh yeah, nid fel pennaeth cynorthwyol, mae'n dweud. Mae wedi cael dyrchafiad i bod yn pennaeth cynorthwyol. Ysgol uwchradd Cymraeg, fi ddim yn credu falle. Yeah. Hey, croeso i'r stream, pawb. Welcome to the stream. Oh! You're Oh my very... god, we've had an annihilator a little defense tee. Dwi'n society. Rwyt ti'n mynd mewn... Rwyt fi ddim gwybod rwyt ti wedi, like, blow to Yeah, haha! Ah! mewn, hwnna'n... Oh, hwnna'n... Oh, bunker buster! Alright. Oh... O, chwarae teg, wnaeth y Sais dweud bod Cymru'n really cryf a chwarae teg i ni. So, Nice. da iawn, da iawn. Right, rant ni. Actually, roedd J.R.R. Tolkien and actually defnyddio Cymraeg. J.R.R. Tolkien actually did use Welsh as the basis for the Elvish language in Lord of the Rings. Actually, one of them, I don't remember which version of Elvish, but one of them is heavily based on Welsh. If you look at it, it says on the Wikipedia page which one. Pause, Wikipedia. Trusted. Mike has sources actually. Ooh. Cheesy sauce. Yeah, fun fact about the connection between Welsh and Elvish. A frog in a well talks to itself. Frog in a well now talks to itself. Protecting your neighborhoods. Oh, actually, fi'n credu... Yeah. Yeah, mae hwnna... Ti'n sôn am factoids, tybed faint o World Cups ar wahân i cwn defaid a dartiau mae Cymru wedi ennill?
Alexa, how many blah blah blah? It's getting Wel, mae'n edrych mae Elfyn Evans yn mynd i ddechrau rali o, de. Huh? Mae Oh, Elfyn Evans yn come DBRC, rali. Yeah. Un rownd ar ôl, ond mae o'n ennill o fatha... Constant dropping. Dwi'n angen results da yn y rownd dwytha, mae World Champion rali. Oh, Elfyn really? Evans. Ie. Oh, wow. And you. Honna beth sy'n cael am destroyer defences fi. diolch yn fawr, James. Crafting. Wait a minute, dim ond un person sy'n ar ôl dy ti, Emrys? Mae'n Ie? Ie, fi'n credu. Beth ydych chi'n rhaid mi gwneud? Hwna ddim beth rwy eisiau. Cailan. Sure. Stopio bwlio fi. Indecision. Bydd e'n ei gwaith na bwlio ti, bydd e'n lladd ti. Angry worm. Aha! Trillan chi lan fyna. Ti ddim yn neud hwnna. Oh, come on, come on. Come on. Okay. You know, digon teg. O ie, mae hwnna'n Rhys, y pwynt, mae Rhys wedi dweud nifer o Boxing World Champs. Pwy sy'n gallu anghofio Joe Calzaghe, boi lleol arall o Trecelyn? Ie. Joe Calzaghe, a gafodd, fi'n credu oedd e wedi cael ei... Oedd e wedi tyfu fyny yn Markham am cyfnod, neu oedd e wedi cael ei geni yn ardal yna. Fi'n gwybod nath e hyfforddi gan ei dad yn Newbridge, yn Trecelyn. Ie. Yeah. Right, ydw i'n mynd i fod yn riscau fan hyn. Mae rhaid i fi'n mynd amdano fe. Dwi'n mynd am. Come on! Flippin' heck. Oh! Hardly a crime, or Hate to see that. Yeah, fi'n gwybod, mae'n drist. Wish this Mae'n had drist turned i Drist iawn. Yeah. Fi'n officer in mynd action. disgwyl byw nawr. Ti'n iawn am y bocsio. Oedd Lee Selby hefyd. Oedd Matchstick Johnny. Oh my gosh, mor amddiffynol. Chwarae teg. Freedom. Lot o bocsio dda. Pwy arall? Snooker, ie? Mark Mark Williams, wrth gwrs. Oedd y boi na Stevens yn okay hefyd. Oedd e ddim mor dda a Matthew Stevens, oedd e ddim mor dda a Mark Williams, ond dal da iawn. Wait long, strike fast. Oh my gosh. Wow. Mae'n mynd i bod yn fi, just know it. Pwy yn mynd am? Fi. Chi'n cael Mae'n vendetta. am fi yn amlwg. Fi yw'r unig un sydd ddim... Oh, mae dy ti doi! Oes. Oh, you bugger. Nes i dim cwyro rwy'n gyna. Ah, bugger. Fi ddim yn byw ti gwaith. Oh, edrych ar hwnna! Firefighters retain World Champion title at World Rescue Challenge 2019. Ni Sports Rhys di cael factoid yna. Oh my god. Oh, mamma mia. Fi allan o fe. Oh! Get away, get away. Ysgoi fi, please. Oh! Beth rhymethu? Thank God for that. O, ti'n cael 2 healthcare. O, hwn Chechen. Na, mae ddim. Mae an. Mae vengeance. No! Don't cry for me, Argentina. The truth is I never left you. Right. Mae bod yn ofalus fan hyn. Achos.
For God's sake! Nice. Mae ddim yn nice. Owain? Oh god. Ie, fi eisiau... Ie, fi'n grac hefyd. Rhys, fi'n gwybod beth ti jyst wedi rhoi lawr. Damn it. Pwy yw hwnna nawr? Ah. Oh, no. You serious? Yes. Dyna wedi bod ma ffani. Okay. Sut ti cael blymyn banana bomb seeds a tears of worm? Ti angen just craftio, ffeindio stuff a wedyn... Oh, bloody hell. Mae gen i rei angen nhw. Oh god. Oh. Mind, Oh, diddorol. Diddorol iawn. let the water while it's Risky. Oh. Risky. Ugh, mae hwnna'n literally nothing. Dwi ddim eisiau Yn either... ddim wedi wneud hwnna. Dwi sy'n mynd i bod yn ddewr at mynd am nhw ddo, neb. Achos os ti ddim gyda jetpack, bydd ti'n nutty mynd amdano nhw. That's gen i ddim jetpack. O, ydw i'n gallu creu jetpack? can't escape the law. Oh. Oh no. What a shot. Oh. Chwarae teg, Emrys. You reap what you sow. Oh, come Oh, on! na! My double. Athletai, Colin Your Jackson, Danny Green. bully of the... Yeah. Hwna'n wir. Stop your bully of the, The winner please. takes it all. Na. Rwy'n mynd i gael childline os ti'n bully o fi. Oh dear. The art of fighting. Mae hwn yn anodd achos fi ddim eisiau seithi fy hun. Oh, Ti'n miso fe? Shoot to kill, shoot to kill. Get those criminals. Oh wow. Mae wedi bod yn neis. Chwarae gyda chi. Officer in action. Yr unig beth ydy, os na rhywbeth allai neud 72 damage yno fo, dwi'n meddwl os na gys. Oh. Shut up. Cyo beth, nawr mae noson tan gwyllt wedi gorffen, nawr gyd sydd ar meddyliau pawb yw Nadolig. yeah. A'r nutty, frantic, pawb yn siopa. Ond ti'n gwybod beth sy'n ffynnu am y restrictions yma ynglyn â prynu household item things? Yw, Yes. mae pawb jyst yn mynd i prynu popeth ar Amazon a ar-lein anyway, os maen nhw ddim yn barod. Yeah. So, fi'n really credu mae'n mynd i helpu'r high street, achos mae pawb jyst yn mynd i... Mae lot rwyddach i just prynu Ie. ar-lein. Yeah, mae o'n... This supports So, pwy yw hwnna? Owain. Owain. Mae'n Chechan. Cyd gig. Na fi'n falch, achos mae'n meddwl bod y... Os mae unrhyw'n cael bunker buster, ydych chi just clicker ar fe. O, hwnna'n tŷ! Flip fi, o'n i'n meddwl taw Owain, na tŷ sydd gyda tri. O na, o na, na, na. Oh, for God's sake. Ond ydy e'n mynd i falle bod yn amddiffynol a just teleportio i ffwrdd a gadael fi fod, you know, dyna'r opsiwn arall. Ti ddim yn opsiwn gwael, Dwi'n gwybod sut ti'n neud hynna. just gwasgu teleport a teleport o i rhywun. Right ar y gwaelod. Be di unwanted present? Fi ddim yn siŵr. Gwni oed da. Fi beth i trio. Ah! Enter Tiger's Oh, na. Mae hwnna'n briliant. Oh, fantastic. Dwi'n coelio eisiau hynna. Cofio be ni eisiau hynna fan de. Right. Fi'n cofio beth nes ti, ond
Fi ddim yn teimlo fel... Ooh! Go on! Oh! O, ni eisiau fe bwrw'r present yma. Travels far. What are you trying to go? Ie, beth yw'r present na? Ddim yn siŵr. Fi ddim eisiau aros o gwmpas fe yn y band o. Officer in action. O, hwnna'n cool. A shout out, prynwch eich coffi, te a siocled poeth ar wefan fancy.co.uk. Fi'n credu bydd rhaid ni apio fe i 1000 o bits am hwnna tro nesaf. Na, Jo. Oh, Dwi'n shit. mynd i edrych ar e. O! Off! O! Let climb win. Oh, come on. There we go. Oh. Da iawn, da iawn. Kind of gig. Mae'n hoffi'r wefan y fancy coffi. Hei, rwy'n mynd i prynu... Start as you need to go. Rwy'n mynd i prynu coffi o ti. Rwy'n meddwl. Rwy'n hoffi fy beans. Hey. The coffee beans. Bite nhw raw. Oh, God. Oh, God, can you imagine? Joke. Right, rwy'n mynd i... Does he try? This is a place Pigeon. for the team. Eh? Does he like need a diagonal? Does he just need up and down, need left and right? Just lan y lawr. Please do your best. Wow. O! Oh. Dyna mor agos. Ydy unrhyw un wedi trio yr Pringles Rice Fusions Peking Duck ones. Maen nhw'n delicious. Dyna'n good. Oh. Mae hwn yn bit tricky. Achos fi ddim yn hoffi bod yn negatif iawn fel hwn, ond... Jom. Yn dod i'r amser yna o'r gêm lle mae rhaid. Hardly a crime, Lord. Prynwch eich coffi, te a siocled poeth ar wefan fancy.co.uk. Dyna ti wedi gwario mil. Oh, good. Nice. Fancy.co.uk. A Nice. jingle. I got lots of... I got a nice big selection. Burrito. Hey, Coffee. nice. Oh, that tea. There is no audience without performance. Ah. Matcha tea. Ydy matcha tea? Beth di matcha tea? Ta te gwir, ydy? Please come up to those. Yeah. O, mae ddim yn mynd yn rhywle. Reit. Dwi wedi gwasgu matcha, ond mae'n dweud bod e ddim fan'na. Take gwyrdd cywir. Good. Good. Nice. O, tro fi. Oh, mae'n Whoops. stati boi. Oh. Time O ti... flies quicker than an I'm fine. Dan adio tîm 4-2. Seriously? Be ti'n mynd i neud gyda hwnna? Mae'n pointless. Mae'n mynd i just mynd Na yn y mae ddim. dŵr. Shush. Okay. Oh, wow. Mae'n mynd am y big guns nawr. Chwarae teg. Fair play. Na. What? Oh, baby. O! what you sow. Oh, nice. Oh, ho, ho. O na. Mae methu just eistedd nawr. O na. Hwyl fawr, esports Rhys. Iawn. Pob hwyl. Ah, nice. Rwy'n definitely mynd i rhoi order mewn. Order o ryw coffi. O'r wefan ti. Definitely. Mae gen i bag o coffi, ond mae bron wedi redig allan nawr. Ie. Ww! Roedd hwnna'n nice. Nice shot. Dan fan o'ch neges trwy gan. Iawn, buddion. Ww! Gei di 10% off, hwnna'n nice. Ei, diolch yn fawr. Nice.
Diolch am gwylio, Rhys. Yeah, wastad yn good laugh. Ti'n ymuno yn y chat. Yeah. Ciao for now. That's how for now. Put your mouth where Hwyl. your money is. Oedd y boi na o Gymru. Y gai how-to na. Cofio y gai... Yr un ifanc ta'n hen. Yr un... O, y Carol Ford yma'n Gymraeg, e? Oh, really? Ynddi. Ti Bangor, de? Uni. Yeah. Oh, probably. Ddim yn dysgu Cymraeg, wan, di. Chwarae teg, na hi wneud ragolygon tywydd yn Gymraeg. Unwaith, yeah. Dark Ghost as fashion, something Mae cool. hi'n menyw hynod yn dwi. Fantastic. Angry worm. Fantastic. Fenyw fantastic. Dwi wir yn hoffi Carol Vorderman. No. Mynd am y tank. Ie, beth ti'n mynd i neud? Ewch am Emrys lan y top! Na! Diolch. Survive. So, Ond dyna oedd y opsiwn gorau, bydde ti ddim wedi cael... O! O, class. O'n i wedi bod yn y tank na trwy'r gêm. Yeah. Oh no. So Rufy just panic out, just mash her like a space bar. It's like, fire, fire! Fire, fire. A minute desire. Right. Every minute 9. yes, yes. No. Dim eto. Go. Oh, man. Hardly a crime, Lord. Mm-hmm. Officer in action. Right, beth ydyn ni'n gallu defnyddio? Na. Na. Oh man, mae James wedi buncro ei hun mewn. Ddim yn gwybod, mae hwnna'n risky tactic, James. Well, dwi ddim Dim cael ma- unrhyw fancy weapons fel Owain, so, you know. Mae'n mynd i ddechrau sydd o wan, yndi? Ydy e? Yndi, all 12 seconds, ie. Oh, okay. Be? Yeah, ti probably yn iawn. Never do nothing. Ti'n methu cael unrhyw un efo hwnna. Damn it. Ti'n dod allan o'r hofel ti. Time flies quicker than an arrow. Ti ddim really mewn hofel dda. Na, dwi yn, ond Owain ddim. Yeah, Owain ddim. Sleight of hand is not Mae angen neud rhywbeth. neu Wyth mae'n mynd i eiliad, colli. 5 eiliad. Well, nothing, sorry. Yeah, ti cael stage fright. Really cael y weithiau yn y game yma. Right, just trio crafto stuff. Oh, sugar. Right. Beth sy'n digwydd? So then, need i redeg allan o amser now my sea levels yn rise o. Oh, crap. Yes, good dog. Oh, flip! You're just a petty. Bits and bobs to the bodies. Oh, na! Fi methu credu... Mor agos, though. Ond literally... Protecting your neighbours. Ni gyd lawr i beth sydd gyda fe ar ôl yn ei itinerary nawr. Oh, you bugger! Ne, di yn mynd i mynd am... Oh, oh, This will surprise them. oh, oh, diddorol. Dewr. Here then. Dewr iawn, achos Dewr. mae Owain right fyna mewn golwg. There is Oh, no oh. body without a form. Oh, man. You're surrounded. There's no escape. Tensiwn y diweddglo'r gêm yma. Gadw fi bloody cerfed!
Sorry, if y game ddim yn galw fi cerdded. Let me walk! Oh no. Decision is the key to success. Pupil, Digon i uchel. Mae ddim angen help mo. Oh, you Uh-oh. missed. cannot fight. You missed. Loser. Oh, no. O na, fy car wedi chwimpo mewn i'r... In the puertas. Right. You're surrounded. There's no escape. O, Sorry. paid. Just mynd am Owain. Fuego! Oof. You read what Oh, no! Oh, dear. Oh, no. you wish this had turned up sooner. Oh, na. Hyn ddim yn mynd yn da. Officer in action. Crafting dismantle. Sut ti'n dismantle y pethau? Ti'n mynd i'r item a wedyn ar y gwaelod mae'n dweud dismantle. Ie, dwi'n, ond mae ddim yn gael fi. No. Ryan, meddwl Ryan o ti methu dismantle. Like, dim o'n nhw yn rhoi fi banana seeds. The handcuffs are in here somewhere. Justice takes time. Okay. They're getting away. Oh! Oh, crap. No! Oh, no. Oh, Nearly. Oh, no, James. Such bullshit. Right. I dwi'n mynd i bother o risgo. And you begin. Yeah, mae rhaid mynd am y iechyd, cywir. Oh, come on! Uh-huh. No! Ninja rope it. Yeah, gall ti nin... O, na, sgen... O, sgen ti? O, falle. Short rope ties nothing. Yeah, dyna ti. O, ti hwnna. Go on. Gadael ei fynd! Jesus. Neu fi meddwl nawr. Angry Le ti'n mynd world. bod? Try cerdded mewn i'r hofel mewn. Smallest flower. Pryd ti'n cael. Oh. Yeah, yeah. Fair enough. Cool. Prison. That's fun. Past and future. Rwy'n methu Fi crafto ddim unrhyw siŵr beth. os fi gyda'r skills digon dda i wneud hwn. Ond... Ni'n mynd i trio. Yeah. Esquiva esto. Oh, flip! Oh. O'n i'n meddwl oedd yn... Oh well, mae dy fi'n arall o'n nhw ddo. Mae trio hwnna'n well. O na, fi methu wneud e eto, ydw i? Be o fi gallu? Oce. Toma esa. Pump, pedwar, 3, 2... Oh, for God's sake, oedd hwnna'n rubbish. Venga, vamos. Hwnnw ddim yn weapon. Na, oedd e ddim. Oedd e jyst yn casglu stuff, oedd e. Yeah. Damn. Stupid move. I wneud y doi wipe hefyd, oedd hwnna'n jyst yn... Mae gen i Really? un shot ar hyn. To catch a car, you must enter behind this. Come on! Come on! No! Oh, mae hwn yn tense. Come on, click the damn thing! Click it! Why can't I... Rwy'n methu dynafio fe! Why? Trio gwasgu fe eto, trio gwasgu fe eto. Oh! Fel na gyda fi, ond... No! Oh, risky I hell. hate this game. oh my god. Ti yn nuts. Ti yn nuts. Fi methu credu nes ti hwnna.
Wait a sec, os fi'n cymryd loads o amser, falle bydd ti'n marw'n gyfle yma. So hwnna'n neud synwyr. The game screwed me. Roedd y game yn screw o fi fyna. Oh, come on. Roedd fi gwasgu'r... Bad work, man. Roedd fi gwasgu'r jetpack, like 4 gwaith, a roedd ddim gadael fi, a wedyn roedd fi'n gadael fi gwasgu fe, pryd fi cael 6 eiliad ar ôl. Not happy. Not happy efo hwnna. Be fi angen nawr yw pren mesur ar sgrin fi. I gallu... Oh, flip. Nice shot. Oh, na! No. Get off! Oh, na. Hwnna wedi... Oh, fi right agored nawr. Oh, na. Oh, fi... Oh, come on. Oh, no, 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 no. Oof. Freedom. Too soon to capture chickens. Oh! Lárgate. Right, Done. mae rhaid fi bod yn ofalus nawr I ddim just bwrw'r dŵr. So, Sí, señor. credu oedd y tactig diwetha fi ni'n eitha da. Oh, Dwi'n meddwl chdi jetpack I lawr yna yn y siw. Like, Na! Say it yna. Ei, that's fo. Dwi'n eisiau methu. Tango. Oh. damn it. Good game. Very good. Victoria. The game yn screw o fi. 100%. Fi hefyd, Achievement ie. unlocked ar y thing fi, I'm your father, a unstoppable. So be nes di? O ti'n trio neud yr drone eto? Na, roedd fi'n trio gwneud y jetpack. A roedd fi just ddim yn gadael fi flick around o fe. Ie, ti angen gwasgu X a wedyn... Ond o ti'n neud hwnna, o ti? I don't know. No, probably. Mae wastad pan mae stress... Yeah. Right, pa lobby nawr? Wel, dwi angen mynd nawr, so... Oh, okay. Right, so... Okay, be fi eisiau cynnig yw bod... Pob hwyl, James. Oh. Os fi o a Emrys yn mynd a chwarae yn erbyn pobl eraill ar gyfer y gêm olaf, jyst I weld sut dyn ni'n ymdopi. Beth i'n meddwl? Ie. Go on. Nawn ni ffeindio'r un gêm. Allan ni gwaith a pedwerydd anyway, so let's go. Ie, tish fi... Pwy sy'n y host nawr? Ti'n gallu agor fe I public a gadael pobl ymuno. Oh, dwi'n mynd o make public. Nice. Okay. So na I gadael y lobby yna. Oh, na. Na, roedd hwn yn y lobby gywir. Bydd pobl arall yn ymuno. Oh, for God's sake, sorry. So, ydw I angen mynd nôl mewn I... Oh, ar Steam, just ar y right click and join game ar unrhyw. Wel, si eisiau joinio sy'n dweud. Okay. So, os ni'n mynd join game. Right. Browse games? Beth yw enw'r game? Oh, Dark Ghost. Oh, fantastic. Yeah. Dan, shit. Oh, sorry. Fi di gwasgu bod yn wrong. Oh, dyna... dyna ni. Oh. Yay. Credu fi mewn. Fresh. Fi'n trio. I just get invite i chdi. Invite lobby. Wei, diolch. Shift tab. Dyna ni. Sim rhaid I fi cael game fi a wedyn gwasgu hwnna, se? Na. Na. Ah, Na. Ti ddim gallu ymuno? Roedd ddim gallu gweld ti. yeah. Perhaps ni angen just creu lobby newydd. Falle roedd James Right, quit, iawn. Dwi'n creu newydd ta, dwi'n allan hwnna. Okay. Host game. A mi ti chi cyn Okay. Shift
Tab. Oh. Ti'n cael unwaith fi? Ie, fi jyst yn trio gwasgu. O, Yn bach o mess fan hyn. Sorry. So os fi'n mynd shift tab. Fi ddim yn gallu gweld... O, dyna fe. Dyna ti. Credu fi. Fi mewn nawr. O, one unread message. dwi'n mynd am siwr, ie. Fi'n gallu gweld un... Credu achos mae multiple windows 'da fi ar agor. Ddim yn gallu gweld eich invites. O, ydy'r tab yna ddim ar agor falle. Weithiau, pan fi'n defnyddio Xbox One controller, Ie. mae fe'n cymryd blaenoriaeth dros in-game. Fi'n gallu just join game, ie. Ie. Dwi'n jyst- Ie, gallu just neud hwnna. Dyma ni. O, diwedd. Sori am yr faff. Ie. Right. Make public, ie. Yeah. Go on. Ie. Gobeithio bydd pobl yn ymuno. Mae lot o bobl yn y global player list na, de. Ie. Pa scheme dyn ni eisiau? Full wormage yn swnio fatha bob dim. O, na. Mae'n Na. ridiculous. Na, fi'n credu gwell ddim wneud full wormage, achos pan chi gyda gormod o opsiynau, mae just yn mynd yn nuts. Wirion. Beginner, A ma' intermediate, pro, Ie. ESL, full wormage, classic, destructions, forts. Okay. Intermediate. Amserad yn iawn. Dwi'n siŵr ddim amserad. Ie. Dwi'n gael message yn y global chat o defnydd y fyny. Wyt ti? Am defnydd y fyny. O, rwyf fi ddim ar y global chat. Na, ni mewn lobby fi. Ni. Ie, mae'n global chat ar y chwith, nice. Ie, mae pobl jyst yn dweud join, doo-doo. Ie, just eisiau... Fel, trio cael pobl i ddod. Mae'n methu gweld y global chat, mae'n just blank. Na, di fi yn newid chwaith. Ond mae Zero wedi ymuno gyda ni. Pwy bynnag O, yw Zero. ideal. Iawn, da i fer allu. Bod dim yn iawn fel that. Ie. Ie, go on. Fi'n gallu aros dan rhywun arall yn ymuno. Ie, go on. Nawn ni cael un mwy. Un person arall. Ie. Na fo. Dyna ni. Good. Dyna'n ddigon. Diolch.
35 munud ar ôl, fi'n credu mae fan yn Doable. doable, gyda'r style y game yma. Come on, Zero. Come on already. Be fe'n mynd Sam? Dyna ni. Yeah. Right, ble mae pawb? O, na! Dechrau dy fi. Oh my god, mae hwn yn map really Oh my agored. god, yndi. Oh, for God's sake. Just batio pawb efo... efo bat. No, tell you what. Na, dim fi! Ond, surely... Ni methu, you know, Oh! come on. Astonishing. The treachery, the treason. Na! Os ni'n dechrau gyda hwnna, dwi'n cofio, y peth yw, mae'n confusing, achos wnaeth fi a Owain neud pact trwy'r diwetha yn erbyn pawb arall. Ond fi'n credu mae hwnna gallu spoilio fe tipyn bach. Yeah. So. Dwi'n mynd trystio James, mae enwa Worms o'n rhy neis, so dwi'n mynd trystio fo. Bunny, Snowball, Snowman, Angel, nah. Na. Can't be having that. Oh, Zero nawr. Smiths. Mae fe gyda Smiths. Chos news Codemasters, dy cael ei prynu gyn Take-Two hefyd. Beth yw hwnna? To'r cwmni gyma Codemasters, Take-Two di prynu nhw. Oh, really? Ti'n gwybod y doi game, yr unig doi game fi'n kind of adnabod Codemasters neu'n cysylltu nhw gyda. Fi'n siŵr mae un yn nhw yw... Efe un yn nhw yw John a Logan Rugby. Ie. A'r llall, nag e Micro Machines via... Ie, nhw di Micro Machines. Ie. A nhw nath yr Game Genie gynta fyd. Ah, right, okay. Ond fatha, Dirt Rally a falle a F1, maen nhw'n games rasio maen nhw'n dwi'n. 750 million. Wow. Ond cymar hwnna... Sorry. Cymar hwnna efo Bethesda, oedd nhw'n 7.5 billion dydyn. Ie. Cos mae Microsoft i prynu Bethesda, do. Ie, do. Na, mae... Ie, the doi game yna, yr doi game o'n i'n chwarae probably y mwyaf ar y PlayStation 1. John o Lwm Rugby a Micro Machine. Achos, o ran multiplayer, fi'n credu o'n nhw lan fyna gyda'r gorau. O, ie. Dwi'n dal yn cofio chwarae Micro Machines yn camp Llangrannog. O ti? Oedd o'n just yn y version Mega Drive, ie. Toedd yr un efo ar y cartridge. Oh, right, na, fi di chwarae fe falle unwaith ar y version Mega Drive, ond PS1, achos oedd dyfu multi-cap i chwarae pedwar chwaraewr, oedd hwnna'n awesome. Ti'n game sy'n dda multiplayer, ni wedi chwarae fe'r stream ages fel blynyddoedd yn ôl, Crash Bash. Oh, ie. Oedd Mario Party, ie? Be? Oedd Mario Party Crash, ie? Ie. Mae'r gemau, y minigame, y gemau ar hwnna'n wych. Lot o hwyl. Hwna di controversial opinion fi. Dwi'n meddwl Crash Team Racing oedd well a unrhyw version o Mario Kart. Dwi'n meddwl mae'n anhygol. Mae'n good. Yeah. Yeah, mae'n version really da. Ynddi. Right. Dwi'n mynd i bother gyda hwnna.
Ond dwi'n meddwl fydd mae lot o cwmnïau mawr yn prynu lot o cwmnïau mawr eraill yn efo games rhan dweud, so dwi'n meddwl fydd y blwyddyn y ddau nesaf ma'n reit nuts, dwi'n meddwl da. Rhan pobl yn prynu. Yeah. Oh god. Oh wow. Oof. Oof. Oh wow. Oh! Oh! Well, far Right, gone. okay. Yeah. Be oedd hwnna? James oedd wedi wneud hwnna. Dwi'n meddwl. Efallai. Often comes in small box. Emrys Cymraeg James allan. God. Sy'n dweud chdi da? Destroy him. Dim rhaid chi cymryd James allan achos... Fe rhaid ar bwys ti. Loser. Ti mewn cahoot gyda James? Be, pam ti ddim yn siarad? To catch a card, you must enter. Oh, classic. Achos... Alright. Okay. Dwi'n gweld beth sy'n digwydd, Emrys. James, mae James yn boi iawn, dwi wedi deud o erioed. James yn boi iawn. Na i'n cymryd yn byd yn erbyn James, da. Oh no, For no. a chance to succeed. Boi arall ma dwi'n mynd trystio gwbl, da. Na. Na, zero. O, dos o ma. O, ie, o. Move it. Hurry. Affection. Oh. Oh! Oh. Oedd hwnna'n move anhygoel. Cheer. Yeah. Big bang. Often comes in small box. Oes gyda ti dynamite falle? Ie, Oh. ond beth yn mynd i gwneud o'r twll yma? Ti just yn neidio i ffwrdd? Na, bydd yn dweud, na, paid rhoi dynamite... O, na. Mynd mas o'r twll. Double jump, a wedyn rhoi... O, ti'n mynd amdano fe. W1. Chwarae teg. A ti yn dweud wyt ti pwy rwy wedi target o efo'r... Na, dde. Na. Na. Ni'n mynd cael surprise, fi'n siŵr. Surprise! Okay. O! Paid fi wedi mynd am... Pom, pom, pom. James, o zero yn y dryd, da, yndi. Mae'n siŵr bod ti'n chwarae ben dy hun ar... Fe mae Johnny Games, ti yn dda, wyt. Dang it, rwy fi'n actually mynd am fe, a nawr mae wedi symud. Oh, na. Wai! Oedd o'n gwybod, oedd hacking, oedd o'n gwybod. Oh, mae'n gwybod sut i wneud... O, mae chwarae'r gêm yn iawn. Ydi. So fe'n chwarae gwmpas. Mae'n Na. gwybod sut i hedfan y drones a popeth. Incoming. Os dwi wedi dweud unwaith, dwi wedi dweud ganwaith, mae James, he needs to go. Dodge. He needs to go. Yeah. Oh dear. Oh, it's kind of wedi cael it. O. Wedi burn a fe a little bit. Singe. Un. Singe oedd hwnna. Un damage. Oh, Dwi wedi flico dear. fe ar y pen. Yeah, literal. Paper cut oedd hwnna. Let's go. Right. Let's go. Felly fi wneud rhywbeth nawr te. Dwi'n mynd am...
Siarad am World Champions Cymraeg, guaranteed fydd ni'n cneifio. Dyma. Be fi'n neud? Flippin' heck, oedd hwnna'n crap. Sorry pawb. O, na. O! Stopiwch chwarae'r gêm. Oh dear. Ie, gyda'r un raff, mae rhaid i chi saethu'r raff a tynnu fe mewn i fe ffrwydro. Di ddim cweit i meistrol i hwnna. Sut ti'n directio'r rhaff? Lan a lawr fi'n credu. Ddim yn siŵr, though. Okay. Ti'n newid direction yr... O right button ni, ond fi ddim yn gwybod ar PC. Not to be rushed. Ti'n chwarae gyda controller? Na, ar keyboard y mouse. Ie. Yeah. Mae'n teimlo yn well. Okay. Great. Ie, yeah, o'n i... Worms United oedd y gêm cyntaf nes i chwarae ar PC am y gemau yma. A Watch it. Careful now. oedd e'n good, o'n i'n hapus i wneud y keyboard a mouse. A wedyn unwaith dath Worms Armageddon ar PS1, oedd y control yn fwy kind of cyfforddus i wneud, so ti ddim bother o wedyn. Ydy hwnna'n ti, Owain? Pwy? O na, Move it. na. Oh, Na God. zero o hwnna. Oh my god. Oh, wow. Mae'n mynd i lladd ni gyd o hwnna. And you begin. Oh, bod yn ofalus achos mae'r thing yna yn mynd i seithi ti. Ie. Lwcus mae cymeriad fe Fi. yn blocio fe, ond Sut dim yn cael fi y Talisker? Sut mae o'n saff? yna'n cwestiwn dda. Yr eiliad dwi'n di symud yn mynd i seithi fynd i. Oh, right, motion. Ie, yeah, falle. O, MLG fyna. The art of fighting. Wow. Waw. Bloody hell, oedd hwnna'n good. Ie, yeah, nes ti dad. Let's go. Dynistio'r blymyn Oh. turret fe. Hey. Oedd hwnna'n wych. Oedd hwnna'n e-sport hwnna da. Yeah, yeah. Tîm cystadleol yn chwarae. Dyna beth bydd y move nesaf i ni. Bydden ni wrth y modd yn rhan o tîm e-sports Worms. Worms. Oh yeah. Dyna'r breuddwyd pawb, peidiwch â chwerthin. Oof. Na, bydd e'n cool, fi'n credu i gael... Ah, The one appointment. Carry all. Key. Right, 0 am ni angen cymryd Ie. allan. Right, ond... Fabulous Smurf na siw. Di baseball bat yma'n dda fa yma, cos mae stage mor hir. Ti'n byth cael O, home run. fydd e. So? Gwylio. Ti'n neud y digon i gael. O na, ti'n... Oh! Oh! Nice. Big bang. Dylen ni wedi cael yr un cant o, stupid move, pam nes i ddim mynd amdano fe? Oh well. Oh god. Watch it. O, yn gwneud yr un peth nawr. Yep. Ydy am ni rage quitio, cos da ni'n digon efo. Dau o'r Worms fe nawr, jyst wedi cael ei Ie, o'r... bydd e'n credu bod 0 yn cahoot gyda ni nawr. Ie.
Literal hero to zero, yeah. Yeah. Hero to zero. Major hunk. Oh, God. Hercules. Hercules. Right. So ni'n flin, so ni'n zero on hefyd. Ar y blaen o bell, a dyn all of a sudden. Yeah, wel, dyna'r thing. Mae pawb yn mynd i bod yn tactegol a trio dod ar person sy'n ennill lawr. Come on then. Okay. Cunning. Cunning. Magic. Put your mouth. Zero. Big bang often comes in small Okay. parts. Ooh, oh. Oh, mae'n tricky nawr, achos ti ddim yn mynd i gallu bwrw fe dros y pigen yna. Ond, ti'n gallu taflu rhywbeth lawr... Oh, okay. Oh, okay. Jump! War! Brilliant. Oh dear. Wow. Bye bye. Oh! Ti wedi gorffen? Oh! You Mae wedi... missed. James! Oh! Fi'n casau pobl sy'n neud hwnna. Bloody surrender. Pathetic. Yeah. Sorry. Fi just ddim yn hoffi pobl sydd yn neud hwnna. Nawr mae really mynd i edrych fel ni'n pigo ar... Be di pwynt Zero. chwarae... Be di pwynt mynd ar nos Sul chwarae Worms os ti wedi just quitio bod o ti'n colli? Exactly. Rwy'n fi mynd oed colli, rwy'n ar y top o'r leaderboard. Travels fast. Nath o'i gwylodd yn syth do, ar ôl hwnna o'r... Yeah, achos nes i bwrw Bang often comes fe in off. Na. When O na, dyna'n zero. O, Yeah. dyna'n zero. Ie, oedd e dal yn uchel. Ie, fi ddim yn gwybod pam oedd e. James ar y top o'r leaderboard fyna. Ie, mae'n drist pam o hwnna'n digwydd. Ie, wnaeth rhywun o... O ie. Oh, quite funny. mind. Okay. Careful now. Emrys, gwahanol. Go big or go home. Okay. Zero nawr. Dim ond 2 cymeriad, wel, mwydyn sydd gyda fe ar ôl, so... Beth mae'n mynd i wneud? O, ydy yn mynd amdano fe? Mae'n mynd am y iechyd yna. Ti weld jetpack? Ie, mae yn. Mae hwnna'n... So lot amser yna. Ie, dim ond 18 eiliad. Move it. Okay. Probably taflu rhywbeth lawr i fi. Dyna fe'n disgo. Dynamite, probably. Quickly. Yep. Yeah. O, i ddim yn disgwyl dim byd llai. Gwff! Oh, os mae'n cael Oh my double kill, God. nawr byddai'n livid. Na. Oh, Mae'n Bron. okay. Big bang. Often O, ti'n gwir, sorry, Owain. O'n i'n siarad fel na os oedd e'n fi, ond mae dal yn drist i ti, ond jeez. God. Nath e really mynd ar ôl ti fyna. Mae da ti bunker bust. O na. Oes gyda ti bunker buster? What? be di hwnna? Ddim siŵr. Oh, Really ddim siŵr beth oedd hwnna. Okay. Right. Watch it. Hi. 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 Look to your enemy for a chance to succeed. Ow.
na. Rip roo. O na, dwi cael un mwydyn ar ôl. Ie. Mae'n mynd i fod yn agos. Big bang often comes in small parts. Collect the water while it rains. Did you should jetpack? Careful now. Be? O'n i siarad yn i'r twll. Ie. Ah! O, hwnna'n greulon. Hwnna'n creulon. Go on. Yn dod nôl. Ah. Drian yn y ti. Hwnna'n gytyn. Fi'n cysau gweld hwnna. Da'n i'r path i Goofy Smurf yn. Really? Nah, come on. Ie, trio cloi fi mewn. Mae hwnna bach yn nuts. Na di e'n trio, like, protector ei hun. O, fi. protector ei hun. Come on then. Ond rhan yn eitha... 27 sgynna fo. Mae hwnna'n... Ie, fi ddim yn siŵr be mae'n neud fan'na. Mae artillery'n mynd lladd Killer Smurf na. Ie. O, ddim eisiau Adam Price. Boring, I know. Oh, Rocket League car. Fi ddim yn gwybod sut i wneud rhain yn gywir, ond fi'n hoffi y ffaith bod nhw'n gallu neidio. Ie. Gyda ti... O, mae gyda ti bunker... O, neu bunker bust ar gwyneb fe. It's risky. Ond good option, achos mae'n agor fan i'r twll yna. Just you wait. Ie, ti'n gallu dropio rhywbeth lawr neu rhywbeth. Ie. Supplies are here. Okay. Dwi'n gallu... Yes, A sir. dwi'n gallu... Na. Okay. Rwydd ti beth. Cunning. Nice. Ooh. Always do your best. Mynd am y tools i ti. Ie, o rhaid i fi jyst yn meddwl mae cwpl o... Ie. Ie, mynd am yr anregion sydd yn y twll yna. Wait long. Digon teg. Go away. I'm be o hwnna. Emrys. Am hwnna. Needs to be done. Ie, okay. Oh dear. These could turn the war. Ready. Mae'n agos. Beth yn mynd i gwneud? Beth? O, ti'n gwybod beth? Mae'n edrych fel mae'r iechyd yna ar roed ochr chwith y map wedi cael ei amgylchynu gyda rhyw fath o force field. Ond they're just yn death thing y cymeriad. Ie. O. Ydy o'n newid neud Mae'n tank? iechyd mewn snow globe. O, Oh, man. O-o.
O, dwi'n meddwl Jules, hwnna. Like a bird. O, na, ci. Talk. Na, fi. There is no audience without performance. Sut ti'n flipo hyn? RB, sorry. Full stop a comma di ar keyboard. Oh, good. Keyboard. Na. Na? Oh, shit. Right or left? Fire weapon, alt fire, request replay, weapon line. Oh, ti di neud e. Ie, Be oedd o? rhaid dyn off your Xbox controller. Oh, Oh, Just good, trio good. ar ôl, just trio newid dyblu hwnna. no! Oof! A frog in a well talks to itself. A frog in a well talks to itself. Beth? Let's go. Beth ar y byd ydy hwnna golygu? Oh, actually, na, dweud ti beth fi angen neud. Symud y car, efe? Classic, symud y car y scenario fan hyn. Okay, yn gynta, neidio. A wedyn symud y car. Ond ddim... Oh, Jesus. Parcio'r car. Right? A wedyn... Bara bim, bara... Boom! Oh, na i ddim gweithio. Another way. O'n gobeithio oedd e'n mynd i bwrw chi off y map, ond naeth e ddim. Na. Ddim quite MLG efo eto. Lle i wella, bydden nhw'n dweud yn yr adroddiad. Here today. Yeah. Oh god. Roedd hwnna'n nice. Pam nes i mewn the space a jump all of a sudden? Oh. Pam oedd ddim just defnyddio'r car? Anyway. Magic. For duty. Move it. Oh, na, paid. Dwi'n cyrraedd e. Paid ti'n meidio. Oh! Silly boy. Silly boy bod yn trio neud hwnna. Beth hwnna? O! Pam ydy y camera ddim yn mynd, automatically mynd i fel y... Ie, ma' hwnna'n rhwystredig, ma' rhaid ti Ie. kind of neud hwnna. 28 o! Jeez. O! Oh! Oh na! Hwnna'n poen hwnna. Oh, Jesus. In trouble fan hyn. So be? Mae gen i fi ffordd i fewn at Goofy Smurf fan ddo. Ie. A fi, wedyn. New beginning. Oh, beth ti'n mynd i neud, boy? Hwnna'n tricky scenario. Yn cer allan o blymyn fan'na. Mind over matter. Oh. Ai! Hwnna'n risky, o. Yep. Gonna risk On. it for a biscuit. Gorfod neud e. On it. Risk it for a biscuit. Thank you. Oh, parachute, y peth mwyaf rubbish. Right, gwell. Bod yn gas nawr. Ond, bod yn gas i'r person fwyaf cryf gynta fi'n gallu cyrraedd. Neu dwi'n gadle i bwrw'r boi arall. Tricky. Leave me alone. Ie, ti di llafe. Dwi dal yn fyw ddo. Yeah. Oh dear. Remember the name, Jules.
is no audience without performance. Lafraig. What a beautiful whiskey. Aye. Stunning. Watch it. Just gyda ti dafad, ti'n mynd i ryddhau. Na, Dim trauma. dim trauma. Oh, okay. It's syniad da. Long day. It's kind of ddim option nawr, Yes, sir. just i brifo fi. Na, ne, bydd efo fi, de. Yeah, exactly. So, be mae'n mynd i wneud? So fi'n fe, mae fe'n just seithi Ie. yn rhoi like, Os dwi'n brifo chdi yn mynd y choice yn hwyr yma. yn rhoi like fel TNT a bwys morgan neu taflu grenade lawr. Ie, gynnu Yeah, fel os bydden ni'n fe, bydden ni'n neud hwnna, just gadw... O, Neu gwneud hwnna. O, Hwnna'n weird. na, fi yn mynd o dan. Falle bydd yn taflu grenade i ti. Oh, ddim bazooka? Mae hwnna'n stupid. Oh, mae'n taflu rhywbeth. o fe wedi rhoi O, turret Oh, lawr. Rotten impasse! Boring. oh god. Be grateful for gifts. Start. Oh yeah! Rhaid angen ffordd o gwaith. Mae hwn yn diddorol iawn. Careful now. Tactegau. Oh, oh, O, Have a look. oh, wow. Okay, just about. Just double jump, yeah. Os gael triongl a wedyn mynd off it. Okay, bye, funny. Sorry. Watch it. Time flies quicker than an O arrow. ti... Oh, yeah, tafla rhywbeth lawr i fe. Take it to that. A stitching time is caused by o, Oh, wow. o. Wow. Good shot. Oh my god! Hwnna'n class. to an end. O, Wow. Rwy'n morflin. Na, oedd hwnna'n Oedd hwnna'n move of the game. Aye. Ond well fi'r taser yn y gynna. Okay. Rwy'n like Tricky goofy and do smurf it. and trapped fyna. Be ti gallu just like rhoi O, ti'n teleporter i ti? O na. Oh god. Sorry, ti just read Ooh. dda. O na! What a moral lwcus. Yes, i mawr. Sickness is a O, crap, pryd dwi'n dal yn nhw. Naw. Oh, come on! Nes i holl o'n ofio gyda fi un cymeriad ar ôl. Oh, yeah. Yn yna, rwy'n allan. Dwi di cael ei dynistrio. Let's go. Fi ddim quite yn Oh. siŵr. Egau fe fan hyn. But just mynd so... Just... Grrr. Mae just yn grr. Go on, grr. O, mae sentry god yn... O! Yeah, mynd i'r twr. Ie, dwi'n Oh my god, rwy'n fi'n meddwl rwy'n mynd i mynd mewn i dŵr! Oedd What? hwnna'n ryddi ofnadwy. Oh my god! Be? Yeah. Oh, mae hwn yn really penderfyniad anodd i wneud. Okay. Incoming. Health is better than wealth. Oh.
Oh, man, mini... Oh, nice. Angry worm. Good. Time flies quicker than an arrow. This was the past in the future. Ah! Slow. Big. Mae'r tensiwn... Yes, sir. Beth mae fe'n neud? Fi'n credu mae fe'n hollol... fel hanner a hanner ynglyn â pa tecteg i ddefnyddio. Ie. Dwi'n meddwl mae'n chydig wrth chdi. Bydden ni wedi rhoi dynamite neu main a bwrw fi mewn i'r main arall, a thad fi'n hawdd. Ond dwi e ddim yn edrych fel bod hwnna'n... Sa'n gwybod os mae ddim yn gwybod sut i'n neud neu beth bynnag, ond... O, please just neidio mewn i'r dŵr. Bydd hwnna mor funny. Mae just yn gwastraffu amser. Mae di panic ar tacteg o da, a dyn ddim yn gwybod beth neu wan. Na, mae'n stuck yn dwi e. O, Ti'n beth? Fo weariness, dim ond i'r term, ie. Ie, fi'n credu. Ech di cymryd yr initiative yn mynd ar ôl o'n. Ti'n gwybod, fi'n gweld ti fel fwy o threat na fe, no offence. Mae gynnu fo, mae nhw'n bunker dyn, ie. Mae nhw'n parchu ti. Ond, ie. Mae hwnna'n penderfyniad anodd i wneud. Ond, achos fi'n Cymro, a fi'n credu bydd hynny'n gweithio. Oh, yeah, baby! Oh! Oh my gosh! Fi'n eitha hapus o'na. There is no We're looking good. Bydd o'n flin, fan. Oh, yeah. I thought tablet yna i ffwr. Yeah. Yeah, os bydd e ar y Discord chat nawr, bydd e'n sgrechian. Ie. Oh, na. Okay, rwy'n meddwl nawr. Fi ddim yn sefyllfa gwael. Ti'n stuck, right? Wel, ti am hefyd, so. Move it. Coming. Boring. Constant dropping. Where's the snow? O, na, ti... Gyda'r mantais, ti'n agosach at y goodies I gyd. A new beginning. Ond, ti'n agos iawn I... Mind over matter. Oh, wow. Okay. Ooh. Comes in small box. Ooh. Interesting. Interesting. Very good box. Very good box. Very good box. Very good box. Very interesting. Oh, ma'n yn risg a hanner yn dwi e I mynd am hwnna. Na I just dweud, ges i box really da fan hwn. Okay. Ti'n arno fe? Peth olaf fi eisiau neud yw ddim actually cael be o'n I eisiau. Cunning. Getting stronger. Gawn ni weld. Always do your best.
Yeah. Oh, wow. Wow. Chwarae teg I ti. Oh! Hwna'n Shot ddewr off. iawn. Ww. Meddwl. Nawr, ti'n mynd I marw. Ynddo. Oedd o werth y shot. Oedd yn werth ei gweld beth oedd yn mynd I ddigwydd efe. Okay. I'm out of here. That's how it's done. Sorry, I'm bod more cocky. Ond, dim byd yn gallu effeithio arna I nawr. This'll do. Oh, fantastic game then, pawb. Hey. A frog in a well talks to itself. Oedd hwnna'n Well played. epic game ddo. Chwarae teg Yeah. O, chi gyd wedi cymryd, oedd hwnna'n clas. Efo'n James. James wnaeth neud surrender yn gyflym iawn a then eitha ddim yn hoffi James. Gaf e ddim gwahoddiad eto. Ddim James ni. ond James ni ddim yn nabod. So yeah, fi'n credu dyna ni. Ideal. Yeah. Cyn chwarae hynno, o'n i'n stryglo efo Worms. O'n i'n sticlag am hen Worms. Mae chwarae fel hyn, mae'n dal. Mae hwn yn dda, fe. Ydy. Yeah. Mae'n clas. Fi'n credu mae fe'n rhywbeth sy'n dod nôl, ni'n gallu dod nôl I, a pob tro ni'n cael game, mae fe'n really gystadleol a good laugh. A os ni'n gwella, who knows? Feindio creu fel cyngrair Worms yn hunain, a feindio pobl One v one me. Oh gosh, fi ddim yn hoffi'r 1v1, so fi'n credu mae chwarae gyda lot o bobl Yeah. loads gwell, achos ti angen meddwl, beth mae fe'n mynd I wneud, beth mae hi'n mynd I... ti gallu dod I nabod styles a tactics pobl os mae fe'n 1v1, ond mae'r unpredictability sy'n neud y game yn dda hefyd. Yeah. Anyway, diolch am chwarae. Fi wir yn caru'r sesiwn I Worms yma, so diolch, mae'n awesome. Yn bendach yn gael fi. Yeah, good laugh. Yeah. Yeah. Diolch am gwylio pawb. A bydd ni'n gweld ti yn y stream nesaf. Yeah, a Cymru wedi ennill heddiw gyda'r dartiau, so rhywbeth gwerth dathlu. Hyd yn oed os ni ti eb ennill un Worm. Cofio, mae Cymru wedi ennill, so mae pawb yn hap. Yeah. Right, no star. Iawn, champion. Sta. Hwyl.